Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na ũla ũkũndetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wavinya Ndeti kũleana na mũyũmbe wa Mathira kana Akamba maina namba sya kura. Amanyĩw'a ma Machakos Teachers College kũtwaĩĩsya maandamano maiteta kwoswa kwa kĩtheka kya kĩmanyĩsyo kĩu. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Athi River kũweta mainekonw'a wakinĩ wa lelũ kĩsionĩ kĩu. Na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kũweta mũvĩa wa koti nũseseewe nĩ katiba. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe, na ĩndĩ tũyenda na kũneenea kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Nthĩnĩ wa Facebook tũatĩĩe Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũyambĩlĩlya nĩ kana mũandĩki mũũngamĩi mũveanĩ wa ũkui na malelũ Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya ndeto sya MP wa Mathira, Rigathi Gachagua, ũla ũnawetie kana ũtalo wa kula sya ene nthĩ ma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ta nini na iitonya kũvĩtĩthya mũndũ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ tũendete. Rigathi ananeenie ndeto ii ndambũkanĩ ya mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla ũnatambũkĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kũkomana na atandĩthya anini. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Mũandĩki mũũngamĩi mũveanĩ wa ũkui na malelũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsye ndeto sya mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mathira Rigathi Gachagua, ũla ũnawetie kana ũtalo wa kula sya ene nthĩ ĩlembetanĩ sya Ũkamba nĩ nini na ta itatonya kũmũvĩtĩthya mũndũ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Watu wanakuja hapa Ukambani, wanaleta maneno mengine hapa, haiwezekani. Unakuja kuomba kura na unakuja kutuambia sisi Wakamba kura zetu ni ndogo. Number one, nataka kuwaambia hao wanaongea hivyo wajue kura za Wakamba ni nyingi kushinda zao. Sio ni 1.3 million. Si tu ni 1.6 na titalite Akamba ona ala me kũndũ kũla kũngĩ. Kwa hivyo nawaambia, zao ni about 1.3 million, zetu is over 1.6. Hata hatujahesabu wale Wakamba wengine, na watu wetu hawajachukua kura. Ninawaambia, hiyo madharau mko nayo, muache. Mkikuja Ukambani, mkuje polepole na mjue Ukambani kuna wenyewe. Rigathi ananeenie ndeto isu kavindanĩ kala ũnaĩ ndambũkanĩ ya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, ũla ũnatambũkĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kũkomana na atandĩthya anini kyumwanĩ o kĩĩ. Msikuje hapa kutuambia ati mnapatia watoto wetu wheelbarrow. Mi, kami. Nye, mimi, Wavinya, ninaweza kukubali mtoto wangu apatiwe kami? Nyinyi mtakubali watoto wenu wapatiwe kami? Hiyo ni klasi kĩva? Hiyo ni klasi gani wa jamaa? Campaigns, we have seen that the campaigns have been there. Young people have been given beer. Wanakunywa pombe, wanakunywa pombe. Hata ukiongelesha kijana, hajui mahali yuko. Wazazi nawaambia, yule mtu ananunulia watoto wenu pombe na kuwaambia wapigane, that is your greatest enemy. Kwa sababu ataacha huyo mtoto wako hapo, ni wewe utawachwa na shida na yeye ataenda kwake. Ĩngĩ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesye kana atongoi ala meweta kũaanĩka kwa mbaĩ ya Mũkamba mai na ũw'o, nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩkwatanĩte na nĩyamũĩte ũmũkwata Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kw'oko nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, vala waelesya kana ve na ũtonyi mũnene wa ũsindi. Kwa maharagwe hauwezi kukosa mbili ama tatu mbaya, si ndio? Kwa hivyo, ati watu wakisema Wakamba hawaongei na sauti moja, hiyo ni uongo bwana. Us Kambas are united behind His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa nani? Wa Musyoka. Na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunaelewana? Ile tunataka ni maendeleo hapa. Na watu waache kuja kutupiganisha na wathonua wetu. wakituambia ati nini nini ilipelekwa Kisumu, nyinyi hamkupata. Sisi tuko na vitu zetu hapa, zile tunajua zinaendelea. Tũindiende ti atumanu nenyu. Ti atumanu. Nĩtwĩtĩkĩla andũ maume kũya moko tũkimanĩthya na andũ ala angĩ. Kĩmaanisha ata? Kĩmaanisha Kalonzo e katĩkatĩ wa yĩiko ĩla ĩkolokaa kana ĩla ĩkũuĩa mbaĩ ya Kenya vala ũaani ũaanĩawa come 2022. Nake Barclay Mutinda nĩwavũthĩĩsye ũneeni ũla ũnaneeniwe nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, ũla ũnakũlilye ene nthĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu kũkwata mbau siasa sya kamii ila syawetwa kana nĩ siasa ite na mũsingi. Nĩtaumie nzi ya wheelbarrow, tunapanda juu, na tieka ũkengwa mũndũ aitũ yaĩ, nyie ĩla nasyaiwe, nasukumiwa kamii, wapi, uliona wapi? Mwaitũ ũla wasyaie mwana ũsu ũmwe na asukumaa kamii nũũ? Kwĩ ũmwe? Kĩla twĩsĩ nĩ kana mũndũ akawaa mũno tene nĩmasukumawa kamii, lakini kana kanini kaisukumawa kamii. Nĩneena ũu nũndũ juzi, ĩla kiongozi wa UDA vaa Masaku, tuliona kiongozi mmoja wa Mwala anadanganya watu. Anasema ati mimi, wakati nilizaliwa, mamangu alinibeba kwa wheelbarrow. Upuzi na uongo mtupu. Kana ũseo, tĩkaeka kũaibisha mbaĩ ya Akamba, na tĩeka kũaibisha amwaitũ. Kana kanini kaũkenge, kaikua na kamii. Nũndũ no kana kaiki kũlinga na ũkuo mbola. Kwa hivyo tunasema hata kama ni kutafuta kura, tuache hizo unafiki ya kusema mtu alibebwa na wheelbarrow. Nilizaliwa, the first tool ama machine ilinibeba wakati nilizaliwa ilikuwa wheelbarrow, kwa sababu there was no way my mom, there was no other way. Mimi na mama yangu alinizaa, tukawekwa kwa wheelbarrow, tumesukumwa mpaka nyumbani. Ũti kwenda mũndũ nũtwete ũpusi wa syĩndũ syĩtawa wheelbarrow. Nĩw'o kĩyene kĩ mwathi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩsionĩ kya Kaliambeũ, kĩla kĩ Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Amanyĩw'a ma sukulu wa Machakos Teachers College nĩmatwaĩĩsya maandamano mainyungunyĩsya kũywa kwa kĩlungu kya kĩtheka kya sukulu ũsu nĩ mũtandĩthya ũmwe wa kĩmwene ũla ũkũtw'ĩka ta wĩkĩte ũtandĩthya wa kũthambya ngalĩ kĩsionĩ kĩu. Amanyĩw'a asu nĩmaweta kana mũtandĩthya ũsu alea kwĩvetanga nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu nĩmeũtwaĩĩsya maandamano manene. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Joyce Mabwahi, easya kĩĩ nĩ kĩmanyĩsyo kya kĩsomo na amanyĩw'a nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ũsesei wa kwĩana, vala mwene kĩvĩla wa nzama ya sukulu ũsu wanenga mũtandĩthya ũsu syumwa ilĩ evetange masinĩ syake kana mose ĩtambya. Joseph Kĩtheka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Amanyĩw'a kĩsionĩ kya walimũ kya Masaũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmaandamanie kwa kĩla mekũlalamĩkĩa ta kwoswa kwa kĩsio kĩmwe kya kĩtheka kyoo nĩ mũtandĩthya ũmwe, na ũla mekũweta ta ũseũvĩtye vandũ va kũthambĩw'a ngalĩ kĩsionĩ kĩĩ. Amanyĩw'a aa maineeny'e na andĩki ma maũvoo nĩmawetie kana ũndũ ũũ ta ũendee na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ, nĩkwĩthĩwa vandũ vu nĩvathyũũke na waya sya sitima. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya sukulu ũsu Tito Musyoka, ti waĩlu ũtandĩthya ta ũũ ũkakwa vakuvĩ na sukulu, nũndũ nĩ mũisyo mũnene kwa amanyĩw'a. O ĩngĩ mwene kĩvĩla ũũ nĩwaweta kana ĩĩ nĩ malĩ ya silikalĩ na tayaĩlĩte ũnewa ndaĩa ũndũ vaĩlĩte. We know that once this structure is licensed to be here, then along the entire wall, which is a number of meters long, it will be a precedence for other people to come and build structures there. We have communicated with the Minister of Education and with all authorities that have a big concern about security to have this structure relocated. Nake mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Joyce Mabawi nũwetie kana nĩvatonyeka ũndũ ũũ ũkakyangĩa mathĩna maingĩ ma kĩ-mwĩĩ ma amanyĩw'a. As an institution of learning, it will cause distraction, not just security, also on health matters, managing the waste from this container may be a challenge. Kumana na kĩĩ, mũnini wa chifu wa kĩsio kĩĩ nĩwamenda amanyĩw'a kwĩthĩwa na mũuo, matambya mai ma kĩmĩao maendee na kwoswa. Mimi nataka kusikiliza vijana sana, si mnajua? Mimi nikiwa umri wenu, lazima niongee na nyinyi vizuri, tusikizane. Si ni sawa? Ile maneno iko, mnasema hamtaki container, si ndio? Sasa, na mimi nawaambia hivi. Watoe ama tutoe? Mimi nawaambia hivi. Mtulie. Kwanza nimepigia wale wengine wakuja kidogo. Najua nawaambia kwa sababu hatuwezi tukang'oa kwa mikono, si ni ukweli? Nahitaji ng'olewe na tingatinga, nahitaji ng'olewe na watu ambao ni sawa. Kwa hivyo nawaomba mtulie, na hiyo mambo yenu yote imesikiwa, si ni sawa? Hakuna maneno mbaya. Si mkubwa wenu tuko naye hapa? Mwalimu wenu si tuko na yeye? Mwalimu tumeongea, akaniambia ile maneno mko naye ambayo mmesema tutasaidiana kutatua, si ni sawa? Ũũ nĩ ĩtina wa amanyĩw'a kũweta kana ta mekũendeea na kũatĩanĩa malelũnĩ mbaka ĩla aki syoo ikethukĩĩw'a. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Twĩ o maũndũnĩ ma itheka nĩ kana mbee wa andũ 25,000 aa methĩawa ithekanĩ ii sya kũkwata nĩmaleana na ĩtambya ya mũvea wa kũseũvya malelũ wa Kenya Rural Urban Roads Authority, KURA, ya kũseũvya malelũ kũya Athi River, kaũntinĩ ya Masaku. Ene nthĩ asu nĩmaũngamisye waki wa lelũ wa kĩlomita 9 kũkwatany'a ndũa syĩ kĩvathũkany'o na lelũ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩsionĩ kya Green Park Gardens. Ene nthĩ asu measya mainekũlw'a waki wa lelũ ũsu ũitwaĩw'a, o na kũtw'ĩka mekalĩte vau mbee wa myaka 25. Ĩngĩ nĩmaweta kana waki wa malelũ asu nĩ kũlea kũnenga ũtwi wa koti ndaĩa, nũndũ ve ĩkoani yĩendee kotinĩ ĩũlũ wa mwene kĩtheka kĩu. Stephen Mwema ena ĩ ngewa kwa ũliku. Mbee wa amemba 25,000 ma ĩkundi ya kũkĩlya masquatter Masakũ, kana Machakos Squatters Upgrading Association, nĩmaleana na mũvĩa wa kũseũvya malelũ wa Kenya Urban Roads Authority, KURA, ĩũlũ wa wendekethyo wa waki wa malelũ Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Hii shamba ni yetu na tumekaa hapa over 25 years kwa hii shamba. Leo hii nimeona maajabu, kuja kuona serikali inaingia hapa na inaingia na maaskari, na tunawaambia wasifanye kazi, na kama ni kazi ya serikali wangetuconsult, kwa sababu sisi tuko ground. Lakini wamekataa. Kwa nini? Hii serikali ni yetu na ni heri itusikize. Ikiacha kutusikiza itakuwaje? Kama tuko hapa for 25 years, eh? Na hawajatuconsult wakija hapa. Isitoshe, tuko kotini. Na kesi ikiwa kotini ya hii shamba, haistahili kufanyiwa kitu, na tuliwapea court orders, na ziko zinasema chochote kisifanyike kwa shamba. Masquatter aa nĩmaũngamisye waki wa lelũ wa kĩlomita 9 ũla ũkwatany'a Settled Villages, nyũmba sya mbesa nini sya ene nthĩ na lelũ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kĩsionĩ kya Green Park Gardens. Mũlati ũũ nĩ wa silikalĩ nene ũendee kwakwa kĩthekanĩ kĩ ndeto kya East African Portland Cement kĩla kĩ Mavoko. Masquatter aa menyungunyĩsye kana o na kũtw'ĩka nĩmekalĩte kĩsionĩ kĩĩ kwa ĩvinda ya myaka 25, mainesa kũkũlw'a mũlati ũũ ũyambĩĩa. Ĩngĩ nĩmeũteta kana kwakwa kwa lelũ ũũ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kũlea kũnenga ũtwi wa koti ndaĩa nũndũ ve ĩkoani yĩ kotinĩ ĩũlũ wa mwene wa kĩtheka kĩĩ. Ningeomba, tunajua serikali inafanya kazi nzuri kama ni mabarabara, lakini tungekuwa consulted kama stakeholders ambao tuko ground, na hii ni community. So, kwa niaba ya wenzangu, mimi ningeomba hii kazi ya kukatakata hii barabara isimamishwe, na ikisimamishwa, sisi kama squatters pia tuwe involved, at least tuambiwe tunafanya hii kazi kwa niaba yenu kwa njia hii. Na kama ni area, tunajua project ya serikali ya 4200 ni kubwa sana. Watupatie pahali kama squatters, waje watuambie sehemu yenu ndio hii na sisi yetu ndio hii, ndio at least tufurahie kuona serikali yetu iko na faida kwetu. Masquatter aa nĩmaasye kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na silikalĩ ĩũlũ wa mĩlati kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ mayĩtĩkĩla mũlati o na wĩva ũtwaiw'e matakũlĩtw'e. Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu si ni masquatter. Na hapa tumekataa, tumesema hiyo kazi isiendelee, na serikali ikasema inaendelea. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nĩwaleana na kũkwatwa na kũkũlw'a makũlyo kwa majaji Aggrey Muchelule na Said Juma Chitembwe nĩ mũvea wa ũkunĩkĩli wa DCI, aiweta kana maũndũ asu manatwaĩiw'e vate maũvoo kana kũmanyĩthw'a kuma ovisinĩ kwake. Ĩngĩ, Koome nĩwatavya majaji onthe vamwe na majaji asu manakwatiwe maendee na wĩa woo o ta tene, aithingĩlĩĩla kwĩyĩũngamĩa kwa mũvea wa koti kũyaĩlĩte ũlikĩlwa na katiba nĩkanenganĩte ũseseei kwa mũvea wa koti. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Mĩkũngũlanganyo katĩkatĩ wa mũvea wa ũsili wa makoani na mĩvea na yĩyĩũngamĩe ya silikalĩ yĩonekana ti ta kĩndũ kĩĩsa kũthela o mĩtũkĩ. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala asili ma makoani Aggrey Muchelule na Said Juma Chitembwe manakwatiwe na kũkũlw'a makũlyo maovisinĩ manene ma DCI Kiambu kwĩ ĩyoo, maikonanw'a na syĩko sya kwosa mavaki na ũlũsani ũthũkũminĩ woo. Nĩ ũndũ ũla ũendee kũkĩlya muutĩ ya kĩkolyo. Mũnene wa mũvĩa wa ũsili wa makoani Mwandu Martha Koome eteta nĩkĩ maovisa aa mavikĩĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ atatavĩtw'e. Koome eweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩendee kũmasaanĩsya athũkũmi aingĩ ma koti mevo asili ma makoani, na yu enda athũkũmi aa ma koti mathũkũme mate na wia, aiweta katiba nĩkaseseete ũthũkũmi woo. Kwĩanana na mũvĩa wa kũthiana na syĩko sya ũmamai, DCI, asili aa ma makoani na maovisa angĩ elĩ ma koti meĩthĩwa maitetheesya nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli mũna ũla ũũmakonany'a na ũlũsani na kwosa mavaki myakonĩ ya koti. Ĩndĩ mũnene wa ũsikatani silikalĩnĩ DPP, Noordin Haji, nũwetie we nde na ũkeo o na ũmwe kana faili ya kũmakonany'a asili aa na syĩko o na syĩva sya ũlũsani. Amwe ma mawakili ũmũnthĩ nĩmathi kotinĩ kũleana na ĩvango yĩĩ ya DCI, George Kinoti. Why could the judges be arrested? And there was no evidence. There was no evidence. The money that was alleged to have been there, the judges have not been furnished with who is the complainant, which case that was supposed to have the money being transacted. This money that was being talked about, was it treated? Has anybody seen it? This is a serious game. This is a dangerous game. And when we are saying this, we know that nobody is safe. Something must be done. People must face the process. Heads must roll. I don't know whose head will roll first, but heads at the DCI must roll. Mũvĩa wa ũsili wa makoani na ngava sya silikalĩ nene syĩthĩĩtwe itekwĩw'ana kwa ĩvinda yĩasa, mũno mũno kũkonya kũlea kũĩvya kĩthitũ kwa asili thanthatũ ma makoani, koti wa ĩũlũ kũũngamya kũtwaĩwa kwa BBI katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Kwĩanana na mũvĩa wa ũsili wa makoani JSC nĩ kana now'o wĩ w'oka wĩna kĩanda nthĩnĩ wa kũandĩka, kũthũima na kũnengana ũthei wa kũsikatwa kwa maovisa make. In the decided case of Justice, the Deputy Chief Justice Mwilu, the judges were very categorical that when an issue arises touching on judges of the High Court or judges of any superior court, that matter should first be dealt with the JSC before the police decide to arrest. But still, the judges were arrested. Nakyo kyama kya mawakili va Kenya, LSK, kĩweta kana ũũ nĩ wonany'o kana mĩvĩa ĩmwe yĩyũngamĩe ya silikalĩ yĩtũmĩka ũndũ vataĩlĩte kũnyanyasa athũkũmi angĩ ma mĩvĩa yĩyũngamĩe. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ amwe ma mawakili ala meenda silikalĩ nene ĩtile yĩikaa na yĩithũkũma ĩte kũvĩngĩĩsa ngava ila ingĩ sya silikalĩ. Approval to charge squarely lies with the office of the Director of Public Prosecution. The charges must go through him. He must then be able to approve. He is not aware of anything that is going on. So I tend to think that the DCI, can I say, is on his own. Ti ĩvinda ya mbee mokũlyo kũkĩlw'a kwa mũnene wa mũvĩa wa ũsili wa makoani Mwandu Justice Martha Koome kũkonya ũtonyi wake wa kũtongoesya mũvĩa ũũ kũthũkũma kwa nzĩa ĩna wĩthĩanu na ũte kũlikĩlĩĩlwa nĩ ngava ingĩ sya ũtongoi silikalĩnĩ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na maũvoo ma koti, tũlike maũvoonĩ ma ũima wa mwĩĩ, nĩ kana andũ vakuvĩ 27,000 nĩmeũwetwa ta matiawa nĩ thayũ kĩla mwaka kumana na ũwau wa kanza. Ndakĩtalĩ Alfred Karagu, ũla nĩ mũandĩki mũnene wa maũndũ ma ũwau wa kanza vaa Kenya, nĩwaweta kana Akenya 42,000 nĩmakwatĩkanaa na ũwau wa kanza kĩla mwaka, vala ũwau wa kanza ya nondo ũendee na kwongeleka kwa syĩko 6,700, kanza ya ũsyai ĩkaatĩĩa na syĩko 5,200, na ĩndĩ kanza ya mĩmeo ĩkaatĩĩa. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Ũwau wa kanza nĩwawetwa ta w'o ũwau namba 3 ũla ũendee na kũthĩny'a ene nthĩ vaa Kenya. Ũũ nĩ kwĩanana na Alfred Karagu, ũla nĩ ndakĩtalĩ na mũandĩki nthĩnĩ wa nzama ya kũthĩnĩkĩa ũwau wa kanza vaa Kenya. Aineenea kĩkalonĩ na amwe ma ekali ma kaunti ya Mombasa na ala mevikĩte kumya mawoni moo kana kũtwaĩsya ũneenany'a wa maendeeo na nzama ya kũthĩnĩkĩa ũwau ũũ wa kanza vaa Kenya, nĩwaweta kana andũ vakuvĩ 42,000 kĩla mwaka ta makwatawa nĩ ũwau wa kanza vaa Kenya. Aiweta kanza ya nondo, kanza ya nzĩa sya ũsyai kana cervical cancer, tasyo syĩthĩĩtwe syĩthĩny'a andũ aingĩ vaa Kenya. Takriban Wakenya 42,000 kila mwaka wanapatikana ugonjwa wa saratani. Sana sana saratani ambayo inapatikana sana ni saratani ya matiti, ambayo tunakisia kwamba ni Wakenya takriban 6,700 ambao wanapatikana na ugonjwa wa saratani ya matiti, ikifuatiwa na saratani ya kizazi cha, you know, saratani ya cervical cancer ama njia ya uzazi ya wamama, ambao ni takriban wamama 5,200, inafuatiwa na saratani ya esophagus ama ya koromeo. Miriam Mutebi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya kũthĩnĩkĩa ũwau wa kanza vaa Kenya, nĩwaweta kana mwakanĩ mũthelu andũ 40,000 ta makwatiwe nĩ ũwau ũũ, vala 27,000 matiiwe nĩ thayũ. O ĩngĩ nĩwaweta kana aingĩ ta matakwataa ũiiti tene ũndũ vaĩlĩte, na aingĩ moo kũlea kũminĩĩa ũiiti kwa nzĩa ila syaĩlĩte. What we know as of 2020, if we look at the data, what we had was about 40,000 new patients diagnosed with cancer. And what should be alarming to all of us is that at the same year, about 27,000 of those patients, of those diagnoses resulted in deaths. Now, not only are our patients diagnosed with advanced cancers, they frequently do not complete their treatments. So part of the task force information and part of the tasks that we're looking at is trying to understand what are the reasons behind why our patients are diagnosed late and why do they frequently do not complete their care. Amwe ma ekali ma kaunti ya Mombasa na ala mavikie kũkwata ĩvuso ya kumya mawoni moo kana mawendekethyo moo ma kũkitana na ũwau ũũ, nĩmaweta kana ndawa sya kanza ta syĩthĩawa na ngalama nene, maikũlya silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ. O ĩngĩ nĩmaweta kana ũiiti wa kanza ta waĩlĩte kwĩthĩwa ungu wa kadi sya ũiiti sya NHIF, kana silikalĩ kũmantha ũndũ ĩtonya kũtheesya ngalama ya ũiiti wa ũwau ũũ. Tungependa NHIF ishughulikie wagonjwa kutoka kwa ile tunaita screening level, alafu waende kwenye treatment level, alafu na even diagnosis pia na palliative care, kwa sababu wagonjwa wengi hawezi kujikimu kutoa hizi pesa, kwa sababu mambo ya diagnosis inachukua pesa nyingi sana. Matibabu ya kansa pia iko ghali sana. Kitu kingine pia tungependa serikali itenge pesa ya kuwafunza madaktari ili tuweze kuwa na madaktari wengi waweze kuhudumia, kwa sababu mambo ya kansa imekuwa mengi sana, cases za kansa zimekuwa mengi, madaktari ni wachache ambao wamesomea hii taaluma ya kansa. Saumu Mubarak nĩ mũwau wa kanza ya ũsyai na ũla ũendee na kũkwata ũiiti ayelesya mathĩna ala mamwĩkũmbĩlaa. Nilitolewa kweli kizazi, lakini waliponitoa kile kizazi hakunieleza kitu chochote, hakunifatizia kitu chochote. Baadaye tena uona maradhi anza kukurudia tena, mpaka tena utafute tena usaidizi. Ndio nikampata huyu rafiki yangu, akanipa usaidizi, na sasa niko pale Coast General pale chini, ndo hapo sasa nasaidiwa hapo. Ũwau wa kanza nũvikĩĩte kũnyamasya aingĩ vaa Kenya, na andũ aingĩ kũvikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ nĩ kumana na ũwau ũũ. Ekali ma kaunti ya Mombasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmakwata ĩvuso ya kũneenanĩsya kana kumya mawoni moo na nzama ya kũthĩnĩkĩa ũwau ũũ wa kanza vaa Kenya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngewa ĩsu ya Angelina Mose kuma kĩsũanĩ yĩtũnenga ĩvuso Twose ũthyũmũo wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika o myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũvovete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngũmbaũ Edition, wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, kĩũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa moja na nusu kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩthwa nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩthĩane. Halo. Umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mkia yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. Tũiendeea nĩ kana walanĩo wa silikalĩ wa kũnengane ũtethyo wa kĩsomo wĩ mwamba na ũla wa Wings to Fly nĩ wanenga amanyĩw'a ala manekĩte nesa mũtianinĩ wa ũmina mwaka wa kĩlasi kya nyanya ũtethyo wa kũendeea na kĩsomo kya Form 1. Amanyĩw'a 446 nĩmatetheka ungu wa walan'yo ũũ ũla ũtwaĩĩw'e kana watwaĩĩw'a sukulunĩ wa sekondalĩ wa Makueni Boys. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kavindanĩ kaa, amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya meĩtha mailika sukulu sya sekondalĩ Form 1 mwei ũsu twathi. Yu ve na wia wa ũtalo mũnene woo kũema kwĩanĩsya ndoto syoo ĩtina wa kwĩtha ve na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩtetonya kĩũkwati vaa kauntinĩ ya Makueni na ala matatonya kũlika sukulu kumana na ũvungũlu wa ilovia. Ũu waĩkĩĩthw'a nĩ mwene kĩvĩla wa vengi wa Equity ũvonge wa Wote, Joseph Mule, kavindanĩ kaa vengi ĩĩ kwĩsĩla walany'onĩ waw'o wa Wings to Fly wĩkomanĩte na amanyĩw'a 446 sukulunĩ wa The Makueni School na ala mananyuvĩtwe nĩ mũvea ũũ wa Wings to Fly nĩ kana kũkwatwa mbau kĩ-masomo. Na ũmũnthĩ twĩ na commissioning event ya syana 446 ala methĩĩtwe tũimavundĩsya kuma Wakatatũ Kwa hivyo twĩthĩĩtwe twĩ namo mĩthenya ĩtatũ, wa katatũ na wa kana, na ĩndĩ ũmũnthĩ wa katano nĩw'o tweeka commissioning event. Twama commission mathi sukulu. Kwĩanana na Mule nĩ kana ũtalo wa amanyĩw'a 2700 nĩmo manausũĩtye mathangũ ma kwenda walany'o kũmatw'ĩka mbau kĩmasomo, na vala akũlya andũ ala mena wendi wa ũtethya syana ila itanaunĩka nĩ walany'o meyumĩlye. Nĩtwakwatie application 2700, na kwa out of all that, syana ila sinesie kwosa, o ũndũ namwĩa, nĩ 446, syonthe tũkombainĩte. Na nũkwona syana, wasisya namba ĩla ĩna-applaĩte na namba ĩla yoosiwe, ve syana mbingĩ mũno o ngya na syĩ na vata wa ũsoma na syĩ na mea ma kĩsomo sitiiwe site na wĩkwatyo wa kũsoma. Na ĩvo kĩtumi ithyĩ ta andũ ma Equity tũũkũlya andũ ala matonya ĩthwa meweza, na mũndũ wĩsa kwĩthĩa nũkwenda kũtethya na mũndũ wa ngoo nzeo, oke kũla kwĩ Equity tũmũnenge data ya syana ila itiiwe, nĩ kana atonye kũtetheesya sitonye kũkwata ũtethyo. Amwe ma amanyĩw'a ala manaunĩkie nĩ walany'o wa Wings to Fly. Kwa masyĩtwa nĩtawa Shifa Nasir, nasomea sukulu wa Kiambani Day and Boarding Primary School, Makĩndũ. Neekĩte bidii mũno, nũndũ pia nĩnatarajia kũkwata scholarship, nũndũ inyia wakwa ndaĩ atonya kũmbĩvĩa school fees. Na nĩngũshukuru mũno serikali ya Kenya na Equity Bank kwa kũnenga opportunity, nũndũ oyu nĩsĩ kana nĩngũsoma high school. Na sukulu ĩla nzeo nĩnendaa. Nasoma sukulu wa Bura Girls, Taita Taveta. Nĩ Daniel Nzũki Mũtuku, kuma sukulu wa Nyayo Primary. Nĩwosetwe sukulunĩ wa Kaloleni Secondary School, na nĩvangĩte kũtw'ĩka architectural engineer. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, vilingi wa maũvoo ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ũmũnthĩ tũivuvĩla vilingi wa ndũnyũ ngalĩko sya Kibwezi, mũandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nĩweethĩwa asisya ũndũ syĩndũ kĩvathũkany'o syatewa na syĩndũ ila syambatya mathooa na ila mathooa masyo mavikĩa na kũtheea, na ĩndĩ nũkũtũelesya mathĩna ala atandĩthya ma ndũnyũ makwataa na ũndũ mekwenda kũtetheew'a kũthĩnĩkĩa mathĩna asu. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ndũnyũ ya soko ya Kibwezi, neethĩwa natambũka sokonĩ ũũ kũthũima mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o ala mevikĩtw'e sokonĩ ũũ. Ndũnyũ ya ũmũnthĩ ya soko ũũ yĩneethĩwa yĩ ya kwaĩla mũno, na o ĩngĩ yĩneethĩwa yĩ nthũku mũno, tondũ Jackson Mũtũnga, ũla nĩ mũtandĩthya wa makovisi sokonĩ ũũ, kũelesya, aiweta kĩtumi nũndũ andũ ala mamathooeaa malĩu mainamba kũkwata mbesa. Nataka kũsisya soko wa ũmũnthĩ wĩpikĩte mũno na ũyĩ nthĩ mũno, nũndũ kĩtumi wasisya matukũ ma mwei vala maĩthye andũ ma biashara ii sya locally tũtengemeaa athũkũmi ma silikalĩ, like ndakĩtalĩ, asikalĩ, alimũ, na wasisya matukũ twa ũmũnthĩ twĩ matukũ 23, ti aĩve. So biashara nĩkyo kĩtumi syĩ nthĩ. Ũketha kũyĩ ĩũlũ mũno na kũyĩ nthĩ mũno. Mathooa ma makovisi sokonĩ ũũ nĩmethĩĩtwe mayambata na kũtheea kyumwa kũthi kĩla kĩngĩ, vala kĩĩ nĩ kumana na kwĩtha ve mboka ingĩ ivandawa kĩsionĩ kĩu kwĩsĩla nzĩa ya kũng'ithya. Last week kĩla kyaĩ kw'o kĩngĩ nĩ ĩkovisi yaĩ yingĩ, nũndũ twaĩ ngalĩ thanthatũ, na ũmũnthĩ twĩ ngalĩ itatũ. Na kĩtumi kya kwĩthĩa ĩkovisi yĩtha yĩ yingĩ, sometimes mavinda yĩtha yĩ nini, nĩ demand ya mĩũndanĩ. Ve kũndũ kũmwe ĩkwĩtha yĩiwa mũno na soko ingĩ kwĩtha yĩiwa mũno. For example, ta kũu kwitũ Makueni, nĩku twĩthaa na ũĩmi wa greens, ũkethĩa ta kwa chini kũkuma sukuma, kũkuma spinach. So kũu kwitũ mavinda maingĩ ĩkovisi nĩyĩthĩaa ĩte na demand mũno ta kũndũ kũngĩ. Kĩu kĩtumi yũkaa ĩkengĩva ĩkaniva nũndũ wa challenges sya andũ ala motũete. Twĩsianĩsya na kyumwa kĩvĩtu, ũtalo wa makovisi nĩwaoleka na mathooa mamo mekathĩĩa mũno sokonĩ ũũ, vala mambata kuma silingi 50 mbaka katĩkatĩ wa silingi 60 na 80. Ũvandenĩ ũngĩ nĩ kana malĩu na manyanya nĩmethĩwa me maingĩ sokonĩ ũũ na mathooa mamo matheea, malĩu aa maiwetekana ta maingĩ mĩũndanĩ. Ndikomea na syumwa ilĩ mbĩtu, kĩla kyavanda mũno ũmũnthĩ no cabbage. Nũndũ last 2 weeks, tũnena ya 50 na 60 na 40. Na ũmũnthĩ nĩ 60, 70. Mbithaa ĩla yaũa mũno ũmũnthĩ nĩ nyanya na ĩluu. Pengine tu assume nĩ maingĩ, nini, aĩmi nĩmavandie mũno mũũndanĩ, Na mamina ũvanda mũno, methĩa me maingĩ, kwa nini, manyanya me maingĩ kana maluu me maingĩ matheeaa bei. Nũndũ kĩla mũndũ enda o customer, enda o kũthoosya. Mũthanga ũla ũvandawa maluu now'o ũvandawa makovisi, na kumana na kwĩtha makovisi manaĩ maingĩ ĩvindanĩ ĩvĩtu, yu maluu nĩmo maingĩ, vala aĩmi maendee na kũvĩndũany'a mĩmea ĩĩ kana ĩla yĩtawa crop rotation, na kĩĩ nĩkyo kĩtumi kya kũoleka kwa ũtalo wa makovisi. Kĩtuminĩ kĩu mathooa ma makovisi nĩmaambata na ma maluu matheea, na kĩtuminĩ kĩu maluu nĩmathooa mũno. Mavinda maingĩ mũthanga ũla wĩmawa maluu nũno wĩmawa makovisi. Ĩla wona ĩlu ya ĩmwe yingĩ mĩũndanĩ, ĩkovisi nĩyũkaa ĩkambata mũno nũndũ wa kwĩthĩa ĩlu nĩyo yĩna ĩlu yĩithea. For example, ta ũmũnthĩ, ĩlu yĩ nthĩ mũno, ĩlu yĩna demand mũno kũte cabbage nũndũ yĩtawa cheapest. Soko wa ũmũnthĩ twĩna challenge kya mathooa, ĩkovisi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ, na kũu mũndũ e prefer kũũa ĩlu kana ĩnyanya, nũndũ now'e kelĩ kana katatũ, lakini ĩkovisi yĩuĩka nũndũ nĩkwenda manyanya, maluu, kĩtũngũũ. Kwoou twĩ na challenge kya mboka sokonĩ yĩ kĩwango kya nthĩ, kya ĩũlũ. Tũithũima mathooa ma malĩu angĩ ala mavikw'a sokonĩ ũũ nĩ kana ĩkunia ya mbemba yatewa kwa silingi 2700, ĩkunia ya mũthokoi yaũngamĩla kwa silingi 4500, neti ya kĩtũngũũ yatewa kwa silingi 2450, kĩleti kya kĩlo 140 kya manyanya kyaũngamĩla kwa silingi 5000, ĩkunia ya maluu yatewa kwa silingi 2000, nasyo mboso ĩkunia syatewa kwa 7200, vala kĩlo kya omena kyathi kwa silingi 100, na ĩndĩ mũkũngũ wa maiũ watewa katĩ wa silingi 700 na 1000. Kavindanĩ kau, atandĩthya ma soko ũũ nĩmaendeea kũthingĩlĩla wendi woo wa kĩwanza sokonĩ ũũ nĩ kana kũolanga kũvinyĩanĩa mũno mĩthenyanĩ ya ndũnyũ, vala angĩ menda kũseũvw'a kwa kĩwanza kĩĩ vakuvĩ na vala ngalĩ siũngamaa nĩ kana kũolanga ngalama sya ũkua syĩndũ sya kũta kũtwaa kĩwanzanĩ. Kya mbee nĩ open air market. Kwoou nĩndonya ũkũlya selekalĩ ketha no ĩtũmanthĩe vandũ twĩ na space nene ya soko, ũkesa ĩthĩa onetha twĩ maloli ta 10, no matonye kwĩanĩa, no tũshukuru mũno. Challenge kya kelĩ, stage yĩthaa yĩ vaasa na soko, ũkesa ĩthĩa andũ ala meũa syĩndũ vaa maitwaa stage, no mew'a pena pinch. Kwoou ĩvinda ĩla twĩmanthĩwa open air market, no tũthengeanĩwe vakuvĩ na stage, ũkethĩa andũ meosa mĩio vu maitwaa o vakuvĩ. Ndivuvĩla vilingi ndũnyũnĩ ya Kibwezi ĩla ĩ kaũntinĩ ya Makueni. Ninyie Kennedy Mũlinge. Nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mũthaũki wa Kenya wa mathaũ ma kũsemba ma mita 100 Mark Otieno ena wĩkwatyo wa kwĩka nesa mathaũnĩ ma Tokyo Olympics 2020 ala mambĩĩa ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Tokyo, Japan. Kwĩ kyumwa kĩthelu, Otieno nũnakwatie milioni 1 kuma kwa kambuni wa Safaricom nĩ kana kũmũtonyethya kũkwata syĩndũ sya kũthaũka ta iatũ nzeo na syĩndũ ingĩ sya kũmũtonyethya kũtwaĩĩsya mathaũ asu ũndũ vaĩlĩte. Safaricom ĩngĩ nĩyaweta kana nĩkũkwata mbau timu wa Kenya kwa kĩmanza kya silingi milioni 20 kwondũ wa kũthooa syĩndũ ila maĩlĩte kwĩthĩwa maitũmĩa. Training is going on so well. I was just trying to work on my last 30 meters of the race, so right now I can say that I'm ready. So hopefully next week, doing my final touches, preparing towards the competition. So I'm just feeling good, I'm feeling great. The weather is nice here today, as you can see. The sun is out. It's not really out, but it's quite cloudy, of which that's what we want. It's a bit warm today, a little windy, but we really like how the weather is today. So I'm feeling great, feeling awesome. Looking forward to next week. Cheers! Timu wa Mũsinĩ nĩwosete ĩtambya ya kũvundĩsya eĩtu mathaũ nĩ kana kwaĩlya inengo syoo na ĩngĩ kwĩthĩwa matonya kũthaũkĩa ilavu nene ĩvindanĩ yũkĩte. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Ĩthaũ ya kũthela mũvĩla wa maaũ yambĩĩsw'e ĩthaũkawe mũno mũno nĩ aũme, na nĩvethaa wĩkwatyo kwa imwana ila ithaũkaa mũvĩla ũũ isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ ndoto nene ĩthaa kwĩsa ũthaũka mũvĩla wa kũĩva vaa Kenya o na kana nthĩ sya nza. Masyĩtwa manene ĩthaũnĩ yĩĩ ngalĩkonĩ ya imwana ta Michael Olunga na Victor Wanyama nĩmanengaa imwana ii wĩkwatyo wa kwĩsa kũthi vaasa, ĩndĩ ngalĩkonĩ ya aka nĩkwĩthaa na ũtulyo mũnene nũndũ tũyaĩsa ũkũsĩĩa inengo nene ta ii. Kumana na kĩĩ, nĩ ũndũ wĩ vinya na wa ũsengy'a kwĩsa ĩthĩa kĩlavu kya mũvĩla kya maaũ kya aka kĩikũna zoezi kana kũthaũka isionĩ sya ndũanĩ. O na ũu wĩ o vo, ndambũkanĩ syakwa kĩsionĩ kya Mũsinĩ, Manyanga, kauntinĩ ya Makueni, nĩngomanie na kĩlavu kĩmwe kya aka na kĩla kĩyumĩte kũya inengo sya mũvĩla wa maaũ katĩkatĩ wa eĩtu na amama, kĩlavu kya aka kya Mũsinĩ. Nzikayonĩ syakwa sya kwenda ũmanya kĩla kyatumie mambĩĩsya kĩlavu kĩĩ situmie ngwata ũsũngĩo ũũ. Nũndũ wa mũno mũno kũsũvĩa amama na eĩtu ma mũika maitũ, syana sitũ ila tũsyaĩte, wĩthĩe nĩtwĩsũvĩa, twĩthĩwa twĩtũngĩanĩa vandũ vamwe na kũkwatana na kũvundĩanĩa kĩndũ kĩmwe, ũkĩthĩa ĩla twĩ namo nĩtwamasũvĩa ĩũlũ wa mĩisyo ya kumaalũka ta mawĩoo tũlikaa tournament sitũ saa 10, wĩthĩe nĩtwamasũvĩa mwĩĩtu waku kana wa ũla ũngĩ ndanaumaala akathi vandũ, ũkethĩa nĩwakwata danger ya kũkua ĩvu kana o maũndũ angĩ mathũku mate kũmũelea kana mate kũelea mũsyai. Kwa mũika, kĩlavu kĩĩ nĩkĩthĩawa na ũtethyo mũno nũndũ nĩmakwataa ũtao kavindanĩ kala mavika kwĩka zoezi, na o ĩngĩ nĩkĩmasiĩĩaa kũlika mĩtuonĩ mĩthũku. Kĩlavu kĩĩ kĩtũtetheesyaa mũno syananĩ sitũ, nũndũ ĩla tweethĩwa namo nĩmethĩawa maepũkanĩte na maũndũ maingĩ, kwĩthĩwa kũkua mavu, kwĩthĩwa na itindo nthũku ite kũeleeka, kũtũmĩa syĩndũ site kũeleeka sya kũthokoanĩa akili syoo na mĩĩ yoo. Ũkĩthĩa nĩvetha ve na challenge kĩnene nthĩnĩ wa sya eĩtu maitũ, na ũkĩthĩa twĩw'a nesa. Kwa mama namo, kĩlavu kĩĩ kĩmatetheeasya ata? Ũpande wa mama, ithyĩ nĩtwĩw'aa nesa nũndũ ĩla twoka vandũnĩ vaa, twathanũkangaa, tweka tisi, tweka maũndũ maingĩ. Nĩtwĩw'aa mĩĩ yitũ ĩkĩthwa afya yitũ ĩ nzeo, na ũkĩthĩa nĩtwapungusa ũsee, nũndũ ĩla twĩ vaa ndũmanya mwana wa eĩtu maitũ na mama maitũ, ithyonthe wĩthĩaa twĩ kĩndũ kĩmwe. Ethĩwa nĩ kũthanũka, nĩ ũkwata nthĩ, tũkwataa ũndũ ũmwe, na ũkĩthĩa twĩw'a nesa twĩ vau. Kũkwatwa mbau ngalĩkonĩ ya kũkwata ũthuthyo kũendeea na kũthaũkĩa kĩlavu kĩĩ kuma kũla kwĩ asyai kwa mũika, na kuma kũla kwĩ syana na atumĩa kwa amwaitũ, nĩ kĩndũ kya maana, na athaũki aa nĩmekũelesya kana nĩmakwatawa mbau mĩsyĩnĩ kwoo o na ndũanĩ. Nĩngwata, nyie takwa nĩngwataa support nũndũ kwa asyai makwa, kwa family, nũndũ wa, kwa ngelekany'o, ĩla tewa tũthi kũndũ kũasa na ndyĩ na mbesa, nĩmanengaa support, ngathi ngakũna mũvĩla na ngewa mambĩa nendee na mbee, na ngew'a nĩ sawa. Eĩtu maitũ nĩmasapotiwa na asyai, na asyai ona makyũka kũla twĩ maitwĩa, ethĩwa nĩmwosie syana ii sikũne mũvĩla mwĩthĩwe nasyo, syĩkĩei vitii na mũisyĩkĩa ũthangaau vyũ syendee o nitũ. Ti ithyĩ tũkwenda kwona mwĩ vaa mwĩ inyw'oka, syana sitũ syĩ mĩsyĩ. Kwoou ikwatei kw'oko na mũisyĩkĩa, mũinenge support ya kwona kĩndũ kĩĩ kyaĩlĩte na kĩtonya ũmatethya ĩvinda yũkĩte. Nũndũ yu ta mũvĩla tũyũkũnĩa mũsyĩnĩ wĩ weka, twĩ na mea ma kwĩsa ũthi mũno. Ũkosekanu wa ngũa sya kũthaũkĩa, iatũ, na mbaka mĩvĩla nĩ amwe ma maũmũ ala kĩlavu kĩĩ kĩvĩtĩaa. Maũmũ ala kĩkatetheew'a kũthĩnũkya inengo mbingĩ sya kũthela mũvĩla katĩkatĩ wa eĩtu nĩ kũkĩlw'a kĩsionĩ kĩĩ. Ithyĩ tũthaũkaa na ngũa ila sitũ, kwĩthĩwa tũte na iatũ, socks, na mĩvĩla nayo twona kidogo o ya kũtuma matani kwa ũkuvĩ. Kwoou ithyĩ tũkwenda support nene nũndũ syĩndũ isu twĩthaa twĩ nasyo, na ningĩ twĩtarajia kũathimwa kwĩkwa nesa, vau andũ matũathime na syĩndũ isu nĩ kenda tũendee. Wĩto wa kĩlavu kĩĩ nĩ kwambĩĩw'a kwa ĩthaũ ya timu sya aka vaa kauntinĩ ya Makueni, ta Makueni County League katĩkatĩ wa aũme nĩ kana kũkĩlya inengo sya eĩtu na kũmasiĩĩa kũlika mĩtuonĩ mĩthũku. Nĩkũlasya ethĩwa nĩvatonyeka kwĩsĩla Makueni County. Ethĩwa nĩvatonyeka, amama monthe Makueni County mamanthĩwe kana nĩvoneka mwanya kana nzĩa ya kwĩthĩawa kwĩna tournament sya club sya amama monthe Makueni County. Ũkethĩa nĩmakomana, nĩmasindana, nĩmakũna, nĩmekĩana, nĩmathimana wĩto wa mũvĩla woo vala mavikĩtye. Ndĩripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma Mũũsinĩ, Kibwezi, Mĩlonĩ wa Sua, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngwĩkĩa ngithĩlo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwendania nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo mevo aandĩki maitũ ma maũvoo. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kwa nzĩa ya meko. Tũkakomana ĩngĩ wa kwambĩlĩlya kĩokonĩ. Nyie nĩkwendea wikendi ya kwaĩla. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ĩtiwa nesa.